Lakad lang ha. Smile, smile lang. Tapos ma'am sa third step, tingin ka dito ha. Sige lang. Up pa. Sige ma'am. Ano ka. Yeah. Step, third. Up, yeah. Diyan lang muna. Then, ngiti lang. Shoulder ang tingin. Then, bouquet, flower. Hold lang yan, mama. Then, tingin pataas, ma'am, papunta dito. Papunta dito ng konti. Yan. Todo ngiti. Okay, walk ka na, ma'am. Careful, ha. Take your time, ma'am, ha. Sige lang, no problem. Okay, sige. Bitawan ko pagka nasa bandang taas ka naman. Okay. Sige lang. Go, sige, lakad.